täna oli järjekordne pikett siin valitsus vastu, et kuidas siis olukord on, et valmistutakse ka järgmiseks juba 16. suuremaks meeleavalduseks, et just ikkagi energiahinnad on üle mõistuse. No need on hoiatuspiketid, ehk valitsusele siis antakse mõtlemisaega, aga no on päris selge, et ega nad midagi ette ei võta. Nad tegid siis oma pakkumise ära rahvale universaalteenus, mis on tegelikult 5 korda kallim energiahind kui mõni aasta tagasi ja siis 19,2 senti, nagu nad tahavad seda pakkuda kilovatti eest. Ja selle kohta ütles Eesti Energia juht Ando Sutter, et selle suure kisa ja kära peale, mida siis inimestel lubati energiakompensatsiooniks, on tegu üksnes 10%-lise erinevusega börsi keskmistest hindadest, eks ole. Et mis kasu on sellest 10%-lisest abist ja see abi siis kestab ka ainult oktoobrist aprillini ja mõne aasta. Et see siis on tõesti sõelaga vee kandmine. No 10% oludes, kus juba 200 000 inimest on pandud oma valitsustest abi küsima. Et see ongi kurioosum. Aga ma näen, et minu heaks meeleks ikkagi rahvas hakkab ärkama. EKRE toetus on hüppeliselt tõusnud, hüppeliselt. Ja nii see peabki olema, et sest kusagilt ju keegi lahendusi ei paku. Et 10% leevendust, see ei ole mingi lahendus, sest ettevõtted jätkavad pankrotistumist. Inimesed peavad almust küsima, see ei ole lahendus. No lahendusi on ju küllalt pakutud, et tuleb kolmekesi üksteise kaisus olla ja siis oled radiaator valmis. Jah, aga vaadake, see on soovitus laeva hukul siis ellu jääjatele, et hoidke paadis üksteisest kõvasti kinni, et kas me oleme tõesti nii kaugel juba omadega, et peaksime nagu metsa eksinud seenelised kolmekesi kõvasti üksteisest kinni hoidma, et me öösel ära ei külmuks. Et see näitab olukorra absurdsust ja õlled lumme ja no kuulge, see on naljakas Siim Kallase tütrele selliseid totakaid soovitusi anda. Või siis Soome president ütleb, et ma panen nüüd siis omale sauna kerise kinni. No kuulge, see ei ole tõsine. Kuule teised jäävad töötuks ja vaatavad, kus siis üldsegi nagu lõiva lauale saaks ja siis nemad räägivad oma elektrikaminat. Ja see on nagu inimesele näku irvitamine, et inimesed raskus, see on ju umbes sama võrdlus, et Titaniku ülemisel korrusel liit peab pidu, viiulid mängivad, aga alumised koikud on juba vee all ja upunud. Juhtide ülesanne on tagada oma inimestele toimetulek, et demokraatias ei ole need otsustajad igaveseks naelutatud oma kohtadele, vaid ülesanne on valitseda hästi, et oleks hea toimetulek võimalikult paljudel, mitte ainult mõnel ühiskonnagrupil. Ja elektrihinna langetamine aitab ju kõiki, väikeettevõtjad, füüsilist isikust ettevõtjad, kohvikupidajad ja ka suurettevõtted. Ja suurettevõttel on ju oluline toime tulla, sest ta pakub tuhandetele ja sadadele inimestele tööd.